Махозиай къайӕн йӕ фыд фондз азы фӕси хӕсты. Мӕ уыдис связист. Ӕрмӕстдӕр нужно афтӕ зӕгъын, мӕ сардыстӕм уӕнгтофтӕ кӕм стъаптыдтӕм, сардыстӕм хӕзармӕ бост ӕрмӕстдӕр къӕбӕрохӕр. Размӕ шансмӕ сӕсӕрӕмон бирӕ иуылдӕр джабахе хӕзармӕ сӕссӕуы Ирыстонмӕ хайамун цад. Иуылдӕр уӕлахиз сутмӕ Хуыцау ӕххуыс кӕнӕд сардирӕттӕ. Когда на передовой бойцы других национальностей видят, что прибыли бойцы осетины, у них появляется также очень серьезный дух, что мы очень часто довольно видели, и что нас еще сильнее мотивировало. Спасибо вам огромное. Здоровья самого крепкого, удачи, успехов. Дай Бог, чтобы каждый из вас вернулся к своим семьям и радовался, и наслаждался жизнью. Самое большее. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон махӕн афтид ныхас нӕу. Мах цы стырдӕр ӕмӕ уӕззаудӕр фӕндӕгтыл рацыдыстӕм, цы стыр зындзинӕдтӕ бавзӕрста нӕ Фыдыбӕстӕ, уый ничи. Цыфыддӕр знӕгтӕ ӕнустӕй фӕстӕмӕ архайдтой, цӕмӕй ныццӕгъдой ирон адӕмы, куыд наци ӕмӕ фесӕфа нӕ Ирыстон дӕр. Фӕлӕ ирон лӕппуйы армы хъама ирон зӕххӕй гӕбаз байсын дӕр никӕй бауагъта. Ӕнӕгуырысхойӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ махӕн нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ сты ӕрмӕстдӕр нӕ сагсур лӕппутӕ нӕ, фӕлӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Нӕ историйы тыхст рӕстӕджы йӕ уыдон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ равдыстой. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы ирон хъайтартӕ сӕхи куыд равдыстой, махӕй алчидӕр тынг хорз зоны. Иумиаг сисгӕ ирон адӕм систы Советон Цӕдисы адӕмтӕй иуыл хъӕбатырдӕр нацийыл нымад. Ирыстоны нал баззад ахӕм мыггаг, кӕцыйы минӕвӕрттӕ хайад нӕ истой фашизм ныддӕрӕн кӕныны хъуыддаджы. Махозиай къайӕн йӕ фыд фондз азы фӕси хӕсты. Мӕ уыдис связист. Мӕ Бессарабиной ӕрсыдис. Нӕмыг дам агӕпп кодтон ӕмӕ машинӕйы еды агӕпп кодта, цъыс-цъысгӕнгӕ афтӕ. Мады фсымӕр дӕр уыдис Багатӕй, Алымбег, мӕ фыды фсымӕр. Адам без вести фесӕфти дӕ фӕхъхъау фӕуон, уымӕн дӕр ӕй нӕ зонӕн кӕн. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ма алы ӕмӕ алы нацитӕ уӕхски-уӕхск хӕцыдысты нӕ иумиаг знаджы ныхмӕ, фӕлӕ нӕ сӕр бахъуыд, Цӕдис куы ныппырх ӕмӕ нӕ фыддӕр знаджы ныхмӕ нӕ гыццыл Ирыстон иунӕгӕй куы аззад. Нӕуӕдзӕм азтӕ бацыдысты нӕ адӕмы историмӕ куыд ирон адӕмы геноциды ноджы иу этап. Галанты Люда куыд фыста, зӕгъгӕ, чысыл стӕм, фӕлӕ нӕ зонӕм тас. Бирӕнымӕц знаг ныл судзгӕ цалхау куы ратылд, уӕд йӕ ныхмӕ ӕрлӕууыдысты нӕ сагсур лӕппутӕ, нӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Ӕхсӕнгарз дӕр дзы алкӕмӕ нӕ уыд, бирӕтӕ дзы лӕууыдысты афтидармӕй, цӕттӕ уыдысты лӕджы мдых тохы бацӕуын. Уӕд бирӕ фӕмард нӕ нацийы хуыздӕр минӕвӕрттӕй. Иу дӕр дзы фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд, иу хатт ма рымысӕм Галуанты Людайы рӕнхъытӕ. Ирон лӕг зоны кадимӕ мӕлын. Кӕд мардысты, уӕддӕр сӕрбӕрзондӕй. Гуырдзы сӕхи куыд агрессивно ӕвдыстой, афтӕ кӕстӕр поколени дӕр нӕ хъуыста хистӕртӕм, фӕлӕ размӕ бырста. Мӕ, конечно, хъайтарджинад ӕвдыстой. Ирон хистӕр поколени дӕр уже бамбӕрстой, уже рахызтысты, уже куыд сырын кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр мемӕ байдысты. Нӕ форсмӕ уыдысты хистӕртӕ дӕр, афтӕ асадӕн иууылдӕр. Хъӕуты дӕр организацитӕ арӕзтой сӕхицӕн, тымбыл кодтой. Сӕ къухы-иу ницы уыди, афтӕмӕй дӕр-иу цыдысты размӕ-иу бырстой. Уыди афтӕмӕ-иу сӕ хӕзардорӕг машинӕ схӕсдысты ӕмӕ хӕцӕнгарзыл баивтой. Афтӕ, афтӕ уыди. Ирон уый размӕ йӕ алчидӕр фехъуыстаид, орган тозылдысты ӕмӕ иу дӕр зарегистрирован цыдӕриддӕр уыдис охотничий мигӕнӕн кӕй хонынц, уыдон иу дӕр сӕртымбыл кодтой. Мӕ ноджы баззадысты, значит, мӕнӕ закъонмӕ оформлени кӕсы мигӕнӕнтӕ нӕ дысты, уыдон баззадысты, уыдон тынг цъус уыдысты. В основном баззадис скъолаты уыди мӕнӕ автомат автоматтӕ уыди учебный автоматтӕ, кӕсытӕ хсынӕн нӕ бӕззыдысты. Ӕвдӕдтиттӕ переделка кодтам. Горӕты уыди мӕнӕ Немӕ дӕр-иу уыдысты, мӕнӕ Буттиджы уыди, кӕсы мигӕнӕнтӕ арӕзта. Гаглойты Ботаз, уыцы Гаглойты Ботаз, Гаглойты Рутенӕн йӕхи лӕппу. Мӕрдты рухсагӕд, ӕви нӕ фал немӕ дӕр-иу уыди, афтӕ мӕ мигӕнӕн дӕр арӕзта. Мӕ иу очередь-иу уыди, афтӕ мӕнӕ куыд мӕ Парикмахерскиймӕ очереди лӕууй афтӕ сӕрылвынӕн, афтӕ алчи йӕ мигӕнӕн арӕзта, сивӕн бахауди, арӕзт. 2000 азы ӕстӕм август бацыд нӕ адӕмы историмӕ куыд иуыл тугӕйдзагдӕр периодтӕй сӕ иу. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ цы ног фӕлтӕр байрӕзт ӕмӕ бахъомыл, ныр та уыдон бахъуыд ӕхсӕнгарз райсын, ныр та ӕрцыд уыдон рад райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнын. Афтӕ та бацыдысты тохы нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Джиоты Азӕмӕт, Пантера ӕмӕ Багаты Амиран фӕмардысты мӕнӕ ацы бынаты 2000 азы фарастӕм августы. Ӕрмӕст ма ахъуыды кӕнут, 25-аздзыд ӕмӕ 33-аздзыд лӕппуйы нӕ бацауӕрстой сӕ удтыл ӕмӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой райгуырӕн бӕсты сӕрвӕлтау. Уый фӕстӕ Азӕмӕт ӕмӕ Амиранӕн лӕвӕрд ӕрцыд орден Уацамонгӕйы кавалеры кадджын нӕмттӕ. Уыцы ӕнӕмсӕр тохы хъӕбатырӕй фӕмардысты ӕрмӕст Азӕмӕты ӕмӕ Амиран нӕ, фӕлӕ ма бирӕ хъайтар ӕфсымӕртӕ ӕмӕ сабыр цӕрджытӕ. Махӕн стыр амонд у ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй нӕ бон у уырыссаг салдаты дӕр схонӕм нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ уыцы уӕззау азты знаг дӕрӕн куы рцыд, уӕд Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕ уыдысты нӕ фарсмӕ. Дыууӕ министрӕм азы Гуырдзыстоны ӕфсӕдтӕ горӕтмӕ куы ӕрбабырстой, уӕд мӕнӕ ацы ран хъӕбатырӕй фӕмард уӕрӕсейаг афицер Денис Ветчинов. Ветчинов йӕ буарӕй бамбӕрста йе мслужбӕгӕнджыты ӕмӕ журналистты къорды. Хӕст куы фӕцис, уый фӕстӕ Денис Ветчиновӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтары кадджын ном. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй хъуыды кӕнӕм ӕрмӕст хуссарирыстойнаг нӕ хъахъхъӕнджыты нӕ, фӕлӕ ма уӕрӕсейӕгты дӕр. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы, дуг фӕсабыр, чи ма уыд ӕнхъӕл ӕмӕ 2000 азы нахъом саби чи уыд, уыдон та ныр ногӕй бахъӕудзӕн тохы бацӕуын знаджы ныхмӕ. Какой же вклад осетинского бойца на СВО? Осетинский боец – это эталон мужественности и храбрости. Это тот боец, который, взявшись за дело, не даст задний ход и закончит свое дело до конца, что бы, как бы это ему не стоило. Когда на передовой бойцы других национальностей видят, что прибыли бойцы осетины, у них появляется также очень серьезный дух, что мы очень часто довольно видели, и что нас еще сильнее мотивировало, так как они еще сильнее, у них, конечно же, был дух, но у них дух еще сильнее на высоте был от того, что наше присутствие там было очень важным. Осетинский боец на СВО, он очень многое пережил, очень многое потерял. Я говорю это полностью о нашей национальности. Мы заплатили также очень, очень большой кровью за достижение этой победы. Конечно же, победа будет за нами. Цы федтон мӕхӕдӕг Ирыстоны адӕмӕй, уымӕ Хуссар Ирыстонӕй Цӕгат Ирыстонӕй иууылдӕр сты тынг фидар, тынг тыхджын. Сӕхи тынг равдыстой. Цас дӕттын чи ныхасӕй Уӕрӕсе тыххӕй, мӕ Ирыстоны тыххӕй цӕмӕйдӕртӕй ма ныххудинаг кӕной, мӕ сӕрӕн чи размӕ. Мах та, кӕй зӕгъын, Ирыстон никуы ныххудинаг кӕндзыстӕм, йӕ тырыса фӕлӕ нӕ размӕ хӕсдзыстӕм, мӕ кӕдфӕнды ӕрдиджыстӕм, нӕ къамбилӕнӕй фенын кӕндзыстӕм чисты Ирыстоны. Мӕ фенын кодтам мӕ дарддӕр дӕр бӕрӕг уыди, мӕнӕ нӕ командир Че Гевараимӕ бирӕ зыдӕртӕ федтон, мӕ тынг адӕймаг у, мӕ уд йӕ фӕд тынг мощный адӕймаг. Молодой, не то что молодой, фӕлӕ именно у тынг фидар. Куыд хӕстон афтӕ, куыд куысты мидӕг, гъдауыл дӕр тынг адӕм. Мӕ ахӕм адӕм нӕм и тынг бирӕ, мӕнӕ мӕ шуймӕ тыххӕй дӕр, фӕлӕ нӕм и тынг бирӕ ахӕм адӕм, кӕдон Уӕрӕсейы интерестӕ хъахъхъӕнынц мӕ размӕ ссарынц мӕ сӕ сӕрӕмон бирӕ иууылдӕр. Джабахӕй хӕдзармӕ сӕ Ирыстонмӕ хайамон цард. Сӕхи тынг хъайтар ӕвдисынц, сӕ сӕрӕмонтӕ бирӕ рӕсугъдӕй джабахӕй рыздӕхӕд нӕнизӕй. Хъыгагӕн, карз тох у. Мӕ удзиӕнттӕ сӕвы, фӕлӕ ирын тӕккӕ рӕстӕг ӕфтауы. Абон нӕ фӕсивӕдӕй бирӕ нымӕц сты Украинӕйы цы сӕрмагонд операци цӕуы, уым. Тох кӕнынц ӕфсымӕрон Уӕрӕсейы интерестӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Стыр хъыгагӕн дзы ис зиӕнттӕ дӕр, фӕлӕ хӕст ӕнӕмӕлӕт нӕ вӕййы. Осетины очень серьезный вклад внесли, как и в победу над нацистами в период с 41 по 45 год. Конечно же, это очень мужественные и храбрые ребята, на которых стоит положиться, на которых Россия рассчитывает, которым Россия доверяет. А мы также нашему русскому народу, ну, русскому братскому народу мы также готовы помогать и дальше, что бы этого не стоило. Наши бойцы, они воспитаны на тех тяжелых ситуациях, которые наши деды, наши прадеды, наши отцы перенесли на себе. За что они пролили кровь и за что они сражались, это тоже имел большой смысл. Поэтому боец осетин, он в первую очередь думает о том, чтобы не замарать честь своего отца, своего деда, своего прадеда. Он именно воюет для достижения, конечно же, справедливости. И тем самым проявляя себя не хуже, чем свои деды и прадеды. 2003 февралы уыд сӕ адӕмы профессионалон бӕрӕгбон, кӕцытӕ сӕхи снывонд кодтой ӕфсӕддон службӕйӕн. Фӕлӕ ӕппӕт рӕстӕджы дӕр райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнын уыд ӕмӕ ныр дӕр у алкӕй хӕрзӕгъдаудзинады хӕс дӕр. Ӕфсӕддон службӕйӕн алыхатт дӕр адӕмы хсӕн уыд уӕлдай кад ӕмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн тӕссаг рӕстӕджы та Кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ йӕ бон хӕцӕнгарз райсын кӕмӕн уыд, уыдонӕй хъахъхъӕдтой. Ацы бон мах кад кӕнӕм Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыддзинады тыххӕй арт чи бахордта, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Нӕ сӕртӕй ныллӕг кувӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты, хӕстонтӕ-интернационалистты раз, кӕцытӕ хъӕбатырӕй сыххӕст кодтой сӕ службӕйон ӕмӕ ӕфсӕддон хӕс ӕндӕр паддзахады территорийыл, кӕцытӕ сӕ къухы хӕцӕнгарз афтӕмӕй бахъахъхъӕдтой райгуырӕн Ирыстоны сӕрибардзинад. Хуссарирыстойнаг хӕстон-интернационалисттӕ цӕсгомджынӕй сыххӕст кодтой се фсӕддон хӕс дард Афганистаны зӕххыл. Советон ӕфсады рӕнхъыты уыд 200 Хуссар Ирыстонӕй, уыдонӕй авдӕй фӕмард сты. Сӕ хъайтардзинады тыххӕй дзы бирӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыд ордентӕ ӕмӕ майдантӕ. Фыдыбӕстӕйы цытджын хъахъхъӕнджытӕ, ӕппӕт рӕстӕджыты дӕр, ӕппӕт тохты дӕр Ирыстоны хӕстонтӕ, райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ, ӕвдыстой ӕхсардзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдайдзинад, уӕлахизы тыххӕй нӕдӕр знагыл ӕмӕ нӕдӕр сӕхиуыл ауӕрдгӕйӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ нал рыздӕхтысты хӕсты быдырӕй. Нӕ хӕс у, йӕ цард райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй чи радта, уыдоны хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сын сӕ хъайтардзинӕдтӕ дӕттӕм фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ.